Anns na leth-cheudan ann an Glaschu, bha pàrantan Gàidhealach, eileanaich, bha iad a' tuigsinn an rud a b' fheàrr a dhèanadh iad, Beurla ionnsachadh sa mhadainn. Bha iad ag ràdh, ionnsaichidh sinn Beurla, feumaidh sinn, oir tha Alasdair againn airson a bhith na phoileas, na ghabhas an-àirde, feumaidh e beagan Beurla a bhith aige. Ach a-staigh an seo, tha e nas cofhurtail a bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Tha mi a' smaoineachadh gur e siud na bu mhiosa ruith an t-saoghail, sin mo chomhairle do phàrantan. Dol uair a' brosnachadh na cloinne gu bhith a' bruidhinn Beurla, oir an-dràsta airson greis, airson gu bheil fios 100 bliadhna gu leth tha romhainn, bidh Beurla gu math cudromach anns an t-saoghal. Ach mar a bha mi, chan ann ri fealla-dhà a bha mi, nuair a thuirt mi, 's dòcha gur e b' fheàrr dhut Hindi no Mandarin ionnsachadh. Ach co-dhiù, tha Beurla, bidh e feumail airson 100 bliadhna gu leth tha romhainn. So, nam bithinn-sa a' ruith an t-saoghail, bhithinn-sa ag ràdh ris na pàrantan anns na h-eileanan, cho luath 's as urrainn dhuibh, ionnsaich Beurla, agus ionnsaich Beurla cheart. Chan e sin son text beag a tha seo. Ionnsaich na riaghailtean co-cheangailte ri Beurla. Ach aig an aon àm, a chàirdean, na dìochuimhnich sibh, na dìochuimhnich sibh a' Ghàidhlig. Tha cothroman ann, bruidhinn air, timcheall air a' chagailt, a-muigh aig cèilidhean, anns an eaglais, tha tòrr chothroman ann gu bhith a' bruidhinn Gàidhlig. So, na cuir thu air cùl ri Gàidhlig idir, dèan an dà chuid. Sin mo chomhairle. Seadh.